Ai. No chanyal. Ai ha isa. Ai. Smau nicht mit mir jen. Chili mi. Wil het allemaal? Ha? Cael het al. Ti doch. Kaatje wil het al. Houd al de raashukken. Tjiedag maar sjen. Ha isam nach el kuchen even sjach haast. Ach, ha usse e faas ne sjar a hulle la. Gaan je leus ons je nog haal de wil. Fein met mi. Jenna gopri sin go kroe gus een jere sjou rukken. Keet oor sin hout polish jen is. Bia jiffer en toerus je Amy mo jaddo gut. Ga lik me laat sjou a janu. Sorry kose kwad as mi jij heen. Gaan jen wakker hunne minish. Kylie Lockett. Gaan jullie hier aan nog zo? Gianna. Estrem. Chajian mikronos darist. Hasam.